Embaixadór Timor-Leste ba CPLP enkontru ho Prezidente Repúblika hodi diskute kona-ba preparasaun Simeira CPLP. Foin lalais ne'e Embaixadora Timor-Leste ba CPLP, Laura Abrantes, hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata progresu servisu sira durante mandatu tinan ida, no mós aprezenta preparasaun Simeira CPLP nian. Hafoin enkontru, diplomata Laura Abrantes hateten, Simeira CPLP ne'e sei hala'o iha fulan Jullu tinan ne'e iha Guiné-Bissau. Asuntu importante ko'alia ho señór Prezidente sobre asuntus ka servisus ne'ebé maka dirije hanesan xefe de misaun iha Timor-Leste ba CPLP nian. Entaun, atu fó briefing jerál kona-ba servisus ne'ebé mak ita hala'o em nome de Timor-Leste, Estadu de Timor-Leste, no mós preparasaun ba simeira, próxima simeira ne'ebé mak sei hala'o. Sin, ne'e mak hetan instrusaun husi señór Prezidente da Repúblika, atu bele haree preparasaun sira-ne'e hotu, i se simeira ne'e enkontru nivel Konferénsia de Xefes de Estadu e do Governu, para atu haree ba buat hirak-ne'e, no mós preparasaun husi Konsellu dos Ministrus sira. Entaun, sei iha instrusoens relativamente no espesifikamente ba asaun saida mak ita tenke presiza prepara. Tanba agora, daqui 2 anos, konforme rotasaun, sei ba Estadu membru Guiné-Bissau mak sei kaer. Próxima simeira atu bele realiza iha Estadu membru entre Estadus membrus sira ne'ebé mak desididus tiha ona. I depois, ninia mekanizmu sempre iha rotasaun ida. Depois de kada Estadu membru 2 anos, 2 anos depois, ba fali Estadu membru. Ne'e uma rotasaun no tama iha nivel ne'ebé maka konsertadu, nivel polítika, bazeia ba alfabétika Estadus membrus sira-ne'e. Konforme planu, estratéjikamente, no sei realiza vésperas de julho. Xefe Misaun Timor-Leste ba CPLP, Laura Abrantes, simu pose iha loron 13 fulan Marsu tinan 2024, husi atuál Prezidente Repúblika, José Ramos Horta. Ekipa kobertura, GMN.